Сырдоны цӕссыгӕн абон у йӕ гуырӕн бон. Адӕймаджы стыр сгуыхтытӕм чи разӕнгард кӕны, денджыз уӕраджы онгмӕ чи ртӕры, уыцы арахъхъӕн нырма, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ бантысдзӕн. Ӕрмӕст дзы хъӕуы бӕрц зонын. Уӕвгӕ алкӕмӕн йӕ бар йӕхи. Фӕлӕ карз нозт уадзынӕй нӕ республикӕйы бюджет цы ӕфтиӕгтӕ иста, уыдонӕн ныр дӕр ма ӕрхъуыды кӕнынц. Кӕд та уыцы рӕстӕджытӕ раздӕхиккой. Ӕппынфӕстаг республикӕйы хицауад уый тыххӕй ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр аразы. Хъуамӕ сын бантыса, чысылгай фӕстӕмӕ йӕ къахыл чи слӕууыд, ахӕм куыстуӕттӕ нӕм ис. Сӕ иу тыххӕй нӕ абон ӕрмӕг. В данной колбе у меня находится анализируемый продукт – вино столовое, где я буду определять содержание титульной кислоты. Ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у продукцийы хӕрзхъӕддзинад. Карз нозтуадзӕн куыстуӕтты хсӕн архайын ӕнцон нӕу. Заказтӕ бирӕ сты, фӕлӕ цӕмӕй дӕ куыст размӕ цӕуа, уый тыххӕй та хъӕуы домӕнтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы ӕххӕст кӕнын. Алы технологон операци дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕной паддзахадон домӕнтӕ ӕмӕ стандарттӕм гӕсгӕ. Продукци уадзӕн линийыл куыст, этикеткӕтӕ ныхасын ӕмӕ суанг ӕвгтӕ къоппы ӕвӕрын алцыдӕр хъуамӕ конд уа фӕткмӕ гӕсгӕ. Ам та алы операци дӕр ахсджиаг у, алы хуызы продукцийӕн дӕр ис йӕхи домӕнтӕ ӕмӕ барадон гӕххӕтт. Ацы цехы та уадзынц шампайнаг, сӕнтӕ, коньяк ӕмӕ нозты ӕндӕр хуызтӕ. Алы технологи дӕр у автоматизацигонд. Йӕ дон ын скӕнынц анализ, стӕй сыгъдӕгдзинадыл. Мӕй фӕстӕ фӕстӕ йӕ ӕркӕнӕм бутылкӕты. Пробка, этикетка, марка, акцизный марка. Къоппытӕ йӕ сывӕрӕм, стӕй йӕ уӕд арвитӕм. Уӕрӕсейы карз нозт уадзыны бар ӕмӕ ӕппӕт лицензитӕ кӕмӕ ис, уыдонӕй ацы куыстуат иунӕг у. Уӕвгӕ, йӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинады кой айхъуыст ӕгас дунейыл, фӕсарӕнты йӕ рагӕй ӕлхӕнынц. Нӕхи продукцийы кой куы кӕнӕм, уӕд зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ 2007 азы июлӕй декабры онг мӕймӕ уагътам авд-аст милуан авджы. Уый гыццыл нӕу. Фидӕм хъалонтӕ республикон ӕмӕ федералон бюджетмӕ дӕр. Дӕнцӕгӕн 2017 азы бафыстам ӕртӕ миллиард ӕмӕ 172 милуан сомы. 2018 азы райдианӕй нырмӕ та 584 милуан сомы. Уый ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу. Хӕрзхъӕд карз нозт уадзынӕй нӕ республикӕ фӕлтӕрд у. Сӕйрагдӕр хӕзна, не рдзон уавӕртӕ, кӕддӕр продукцийы рауагъдмӕ гӕсгӕ уыдыстӕм фыццӕгтӕ. Куыд фӕстӕмӕ ацы куыстуат ӕрхауд, ныр йӕ архайд сног ис ӕмӕ уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны. Шанс хуарз бакустонцӕ сӕнӕгӕнӕн заводтӕ ма бӕгӕнигӕнӕн заводтӕ. Ма син уӕлдай арфӕ кӕнӕн республики бюджетмӕ уотӕ ке бакустонцӕ, уой. Иннӕ анзмӕ дӕр сӕ пълӕнттӕ минкъийдӕр нӕ кӕнунцӕ, ма Хуцауи фӕндӕй гъӕуама уомӕ минкъийдӕр ма фӕууа. Ӕдӕппӕтӕй карз нозт ӕмӕ спъиртуадзӕн куыстуӕттӕ нӕ республикӕйы дыууынмӕ ӕввахс сты. Авдмӕ дзы ис ӕмбӕлгӕ лицензитӕ. Аст куыстуатмӕ та спъиртуадзыны бар. Авд куыстуаты рады лӕууынц лицензитӕ райсынмӕ. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы стырдӕр завод «Исток» ӕххӕст хъомысӕй скусдзӕн февралы кӕрон. Фӕнды сӕ шампайнаг ӕмӕ сӕнты ӕндӕр хуызтӕ уадзын. Уӕрӕсейы хъӕбӕр нозтмӕ цӕстдарды регионалон хайады куыд нысан кӕнынц, Афтӕмӕй ӕвӕрццаг ивддзинӕдтӕ бӕрӕг дарынц, ацы къабаз куыд рӕзы, уый зыны. Пелиты Сабинӕ, Томайты Аланӕ, Тебиты Аслан, Ирыстоны хабӕртты.